Krava. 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 Ósigur. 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 Þótt. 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 Ermi. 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 Op. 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 Saltur. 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 Hápunktur. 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 Rétt. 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 Mannfjöldi. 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 Blessun. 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 Grafa. Grafa. Ósigur. Ósigur. Þótt. Þótt. Ermi. Ermi. Op. Op. Saltur. Saltur. Hápunktur. Hápunktur. Rétt. Rétt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Blessun. Blessun. Skoða. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Blaði. Blaði. Blaði.
Blaði. Aðal. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Ríkisborgari. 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 Rökrétt. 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 Viss. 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 Öðruvísi. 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 Skoða. Skoða. Á milli. Á milli. Hætta við. Hætta við. Blaði. Blaði. Aðal. Aðal. Skiptast á. Skiptast á. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Rökrétt. Rökrétt. Viss. Viss. Öðruvísi. Öðruvísi. Hitastig. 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 Svæði. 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 Dögun. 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 Venja. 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 Aún. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Samskipti. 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 Þróa. Þróa.
Þróa. Þróa. Herferð. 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 Sérstniðin. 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 Hitastig. Hitastig. Svæði. Svæði. Dögun. Dögun. Venja. Venja. Án. Án. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Samskipti. Samskipti. Þróa. Þróa. Herferð. Herferð. Sérstniðin. Sérstniðin. Keppni. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Tvisvar. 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 Rúm. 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 Undir. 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 Stigi. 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 Frumuveður. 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 Ræða. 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 Menta. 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 Tól. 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 Keppni. Keppni. Í staðinn. Í staðinn. Tvisvar.
Tvisvar. Rúm. Rúm. Undir. Undir. Stigi. Stigi. Frumuveður. Frumuveður. Ræða. Ræða. Menta. Menta. Tól. Tól. Verð. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Laun. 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 Meðan. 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 Tungu. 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 Fyrirgefa. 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 Þjófur. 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 Yngri. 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 Stela. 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 Með. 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 Verð. Verð. Grunn atriði. Grunn atriði. Laun. Laun. Meðan. Meðan. Tungu. Tungu. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Þjófur. Þjófur. Yngri. Yngri. Stela. Stela. Með. Með.
Eiturlif. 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 Rót. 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 Brána. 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 Ákæra. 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 Beya. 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 Reikistjarna. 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 Lyfta. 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 Byrja. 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 Skifta. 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 Festa. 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 Eiturlif. Eiturlif. Rót. Rót. Brána. Brána. Ákæra. Ákæra. Beya. Beya. Reikistjarna. Reikistjarna. Lyfta. Lyfta. Byrja. Byrja. Skifta. Skifta. Festa. Festa. Saga. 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 Fjársjóður. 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 Vista. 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 Verð. Verð. Verð.
Verð. Viðvörun. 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 Mögulegt. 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 Feimin. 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 Skjal. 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 Festi. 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 Gott. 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 Saga. Saga. Fjársjóður. Fjársjóður. Vista. Vista. Verð. Verð. Viðvörun. Viðvörun. Mögulegt. Mögulegt. Feimin. Feimin. Skjal. Skjal. Festi. Festi. Gott. Gott. Reglulega. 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 Þykkt. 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 Bardagi. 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 Skipstjóri. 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 Stormur. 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 Passa. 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 Meðaltal. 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 Úlingur. Úlingur.
Úlingur. Úlingur. Verkefni. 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 Kastala. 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 Reglulega. Reglulega. Þykkt. Þykkt. Bardagi. Bardagi. Skipstjóri. Skipstjóri. Stormur. Stormur. Passa. Passa. Meðaltal. Meðaltal. Úlingur. Úlingur. Verkefni. Verkefni. Kastala. Kastala. Sviði. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Líka. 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 Varla. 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 Sterkan. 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 Merki. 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 Minnstur. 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 Jarðaber. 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 Fjall. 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 Umfang. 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 Sviði. Sviði. Hér að framan. Hér að framan. Líka.
Líka. Varla. Varla. Sterkan. Sterkan. Merki. Merki. Minnstur. Minnstur. Jarðaber. Jarðaber. Fjall. Fjall. Umfang. Umfang. Samfélag. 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 Snúa. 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 Hraður. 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 Heppnast. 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 Dropi. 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 Batna. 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 Venta. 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 Því. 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 Sammála. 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 Hita. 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 Samfélag. Samfélag. Snúa. Snúa. Hraður. Hraður. Heppnast. Heppnast. Dropi. Dropi. Batna. Batna. Venta. Venta. Því. Því. Sammála. Sammála. Hita. Hita.
Herra. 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 Tevja. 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 Ljós. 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 Hvar. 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 Dæmi. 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 Hrópa. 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 Vondur. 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 Skell. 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 Íttu á. Íttu á. Einmitt. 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 Herra. Herra. Tevja. Tevja. Ljós. Ljós. Hvar. Hvar. Dæmi. Dæmi. Hrópa. Hrópa. Vondur. Vondur. Skell. Skell. Íttu á. Íttu á. Einmitt. Einmitt. Fjórðungur. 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 Loki. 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 Intak. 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 Búa til. Búa til. Búa til.
Búa til. Tilgangur. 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 Rangt. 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 Innan. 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 Rár. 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 Kross. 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 Upphátt. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Loki. Loki. Intak. Intak. Búa til. Búa til. Tilgangur. Tilgangur. Rangt. Rangt. Innan. Innan. Rár. Rár. Kross. Kross. Upphátt. Upphátt. Rött. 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 Minneháttar. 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 Tvöfalt. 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 Heyrnarlaus. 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 Aldrei. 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 Heiðarlegur. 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 Verin. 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 Hrættur. Hrættur.
Hrættur. Hrættur. Endurtaka. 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 Nema. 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 Rött. Rött. Minneháttar. Minneháttar. Tvöfalt. Tvöfalt. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Aldrei. Aldrei. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Berinn. Berinn. Hrættur. Hrættur. Endurtaka. Endurtaka. Nema. Nema. Skemmtun. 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 Jafnvel. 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 Starfsfólk. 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 Rafmagns. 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 Eyðimörk. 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 Reynsla. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Áhersla. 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 Mistakast. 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 Risastort. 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 Skemmtun. Skemmtun. Jafnvel. Jafnvel. Starfsfólk.
Starfsfólk. Rafmagns. Rafmagns. Eyðimörk. Eyðimörk. Reynsla. Reynsla. Brjóta saman. Brjóta saman. Áhersla. Áhersla. Mistakast. Mistakast. Risastórt. Risastórt. Blása. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Leiða. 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 Frekar. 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 Hvenær. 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 Vafi. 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 Hæpni. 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 Villa. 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 Renna. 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 Tengja. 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 Blása. Blása. Nú þegar. Nú þegar. Leiða. Leiða. Frekar. Frekar. Hvenær. Hvenær. Vafi. Vafi. Hæpni. Hæpni. Villa. Villa. Renna. Renna. Tengja. Tengja.
Endanleg. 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 Veðja. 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 Hlutfall. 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 Viðskipti. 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 Menning. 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 Finnst. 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 Keppinautur. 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 Ná. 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 Lof. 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 Undra. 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 Endanleg. Endanleg. Veðja. Veðja. Hlutfall. Hlutfall. Viðskipti. Viðskipti. Menning. Menning. Finnst. Finnst. Keppinautur. Keppinautur. Ná. Ná. Lof. Lof. Undra. Undra. Hreyfing. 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 Hátt. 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 Svo. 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 Flæði. Flæði. Flæði.
Flæði. Ævintýri. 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 Skordýr. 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 Mikill. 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 Gera. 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 Hugrekki. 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 Horn. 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 Hreyfing. Hreyfing. Hátt. Hátt. Svo. Svo. Flæði. Flæði. Ævintýri. Ævintýri. Skordýr. Skordýr. Mikill. Mikill. Gera. Gera. Hugrekki. Hugrekki. Horn. Horn. Skuld. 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 Eia. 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 Foco. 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 Flugmaður. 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 Verslun. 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 Íbúð. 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 Opinber. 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 Leith. Leith.
Leif. Leif. Romantisk. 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 Huga. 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 Skuld. Skuld. Eja. Eja. Þóku. Þóku. Flugmaður. Flugmaður. Verslun. Verslun. Íbúð. Íbúð. Opinber. Opinber. Leið. Leið. Rómantísk. Rómantísk. Huga. Huga. Duglegir. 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 Sýnisort. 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 Aftur. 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 Skína. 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 Sækjum. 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 Samningur. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Höll. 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 Spenntur. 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 Strax. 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 Duglegir. Duglegir. Sýnisort. Sýnisort. Aftur.
Aftur. Skína. Skína. Sækja um. Sækja um. Samningur. Samningur. Þar til. Þar til. Höll. Höll. Spenntur. Spenntur. Strax. Strax. Hósti. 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 Höndla. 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 Kafli. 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 Lyf. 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 Þétt. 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 Tilkynna. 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 Beta. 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 Sal. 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 Beint. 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 Skin. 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 Hósti. Hósti. Höndla. Höndla. Kafli. Kafli. Lyf. Lyf. Þétt. Þétt. Tilkynna. Tilkynna. Beita. Beita. Sal. Sal. Beint. Beint. Skin. Skin.
Uppgötva. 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 Vaxa. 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 Til. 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 Hætta. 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 Fagna. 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 Sett. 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 Engin. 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 Virðingu. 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 Tapa. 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 Hala. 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 Uppgötva. Uppgötva. Vaxa. Vaxa. Til. Til. Hætta. Hætta. Fagna. Fagna. Sett. Sett. Engin. Engin. Virðingu. Virðingu. Tapa. Tapa. Hala. Hala. Met. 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 Þráður. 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 Klerk. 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 Óvinur. Óvinur. Óvinur.
Óvinur. Verkalýðsfélag. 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 Ákveða. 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 Umhverfi. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Örlítið. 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 Dagblað. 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 Met. Met. Þráður. Þráður. Klerk. Klerk. Óvinur. Óvinur. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Ákveða. Ákveða. Umhverfi. Umhverfi. Annað hvort. Annað hvort. Örlítið. Örlítið. Dagblað. Dagblað. Breið. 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 Nauðsynlegt. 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 Samtals. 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 Engill. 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 Hækka. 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 Nemandi. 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 Ull. Ull.
Ull. Ull. Áhuga. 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 Náungi. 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 Breið. Breið. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Samtals. Samtals. Engill. Engill. Hækka. Hækka. Nemandi. Nemandi. Ull. Ull. Áhuga. Áhuga. Náungi. Náungi. Kasta. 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 Líkamlegt. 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 Vakandi. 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 Mars. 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 Dauður. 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 Á. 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 Sápu. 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 Glæpur. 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 Klifra. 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 Ættingi. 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 Kasta. Kasta. Líkamlegt. Líkamlegt. Vakandi.
Vakandi. Mars. Mars. Dauður. Dauður. Á. Á. Sápu. Sápu. Glæpur. Glæpur. Klifra. Klifra. Ættingi. Ættingi. Tíma. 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 Himinn. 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 Sársauki. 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 Efni. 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 Mikið. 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 Sal. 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 Ramma. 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 Stríð. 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 Mystery. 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 Heilsugæslustöð. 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 Tíma. Tíma. Himinn. Himinn. Sársauki. Sársauki. Efni. Efni. Mikið. Mikið. Sal. Sal. Ramma. Ramma. Stríð. Stríð. Mystery. Mystery. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð.
Niðurstaða. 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 Falleg. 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 Öðlast. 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 Veðurfar. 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 Starf. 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 Röð. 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 Nál. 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 Verski. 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 Gestgjafi. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Niðurstaða. Niðurstaða. Falleg. Falleg. Öðlast. Öðlast. Veðurfar. Veðurfar. Starf. Starf. Röð. Röð. Nál. Nál. Verski. Verski. Gestgjafi. Gestgjafi. Giska á. Giska á. Kallkyns. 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 Þægilegt. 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 Tilheyra. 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 Tilfinning. Tilfinning. Tilfinning.
Tilfinning. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Sérstakt. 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 Skuggi. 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 Þjást. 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 Forn. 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 Hæfileika. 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 Karlkins. Karlkins. Þægilegt. Þægilegt. Tilhera. Tilhera. Tilfinning. Tilfinning. Draga úr. Draga úr. Sérstakt. Sérstakt. Skuggi. Skuggi. Þjást. Þjást. Forn. Forn. Hæfileika. Hæfileika. Tilkynna. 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 Dagbók. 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 Tome. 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 Merkja. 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 Ástæða. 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 Kurteis. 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 Hæð. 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 Sandur. Sandur.
Sandur. Sandur. Laus. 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 Meða. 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 Tilkynna. Tilkynna. Dagbók. Dagbók. Dómi. Dómi. Merkja. Merkja. Ástæða. Ástæða. Kurteis. Kurteis. Hæð. Hæð. Sandur. Sandur. Laus. Laus. Meða. Meða. Tyggja. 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 Svipað. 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 Forvitin. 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 Vísvitandi. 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 Smiður. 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 Byrði. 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 Blokk. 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 Kvarta. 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 Birtast. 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 Latur. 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 Tyggja. Tyggja. Svipað. Svipað. Forvitin.
Forvitin. Vísvitandi. Vísvitandi. Smiður. Smiður. Byrði. Byrði. Blokk. Blokk. Kvarta. Kvarta. Birtast. Birtast. Latur. Latur. Fullkomin. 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 Tækifæri. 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 Viðgerð. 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 Yfirborð. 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 Brenna. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Her. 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 Áskorun. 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 Nagli. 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 Koti. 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 Fullkomin. Fullkomin. Tækifæri. Tækifæri. Viðgerð. Viðgerð. Yfirborð. Yfirborð. Brenna. Brenna. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Her. Her. Áskorun. Áskorun. Nagli. Nagli. Koti. Koti.
Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Ferð. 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 Jörð. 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 Skjóta. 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 Skortur. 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 Bending. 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 Skulda. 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 Kanski. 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 Heil. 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 Bæta við. Bæta við. Ferð. Ferð. Jörð. Jörð. Skjóta. Skjóta. Skortur. Skortur. Bending. Bending. Skulda. Skulda. Kanski. Kanski. Heil. Heil. Ætt. Ætt. Heilla. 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 Tímaritið. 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 Þó. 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 Mið. Mið. Mið.
Mith. Aiva. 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 Flute. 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 Staður. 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 Kveiti. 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 Alvöru. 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 Alveg. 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 Hella. Hella. Tímaritið. Tímaritið. Þó. Þó. Mið. Mið. Æfa. Æfa. Hlut. Hlut. Staður. Staður. Kveiti. Kveiti. Alvöru. Alvöru. Alveg. Alveg. Spjall. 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 Vandræði. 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 Teiknimynd. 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 Lög. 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 Eitur. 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 Fræ. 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 Búast. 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 Raunverulegt. Raunverulegt.
Raunverulegt. Raunverulegt. Kerti. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Spjall. Spjall. Vandræði. Vandræði. Teiknimynd. Teiknimynd. Lög. Lög. Eitur. Eitur. Fræ. Fræ. Búast. Búast. Raunverulegt. Raunverulegt. Kerti. Kerti. Gisti heimili. Gisti heimili. Blindur. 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 Undarlegt. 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 Þjóð. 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 Klefi. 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 Laukur. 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 Hluti. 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 Snyrtilegur. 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 Endurskoðun. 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 Bogi. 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 Lána. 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 Blindur. Blindur. Undarlegt. Undarlegt. Þjóð.
Þjóð. Klefi. Klefi. Laukur. Laukur. Hluti. Hluti. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Endurskoðun. Endurskoðun. Bogi. Bogi. Lána. Lána. Útskýra. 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 Undirbúa. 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 Þvottahús. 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 Tækni. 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 Málfræði. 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 Heimskur. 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 Jarðvegur. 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 Listi. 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 Neta. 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 Landamærin. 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 Útskýra. Útskýra. Undirbúa. Undirbúa. Þvottahús. Þvottahús. Tækni. Tækni. Málfræði. Málfræði. Heimskur. Heimskur. Jarðvegur. Jarðvegur. Listi. Listi. Neta. Neta. Landamærin. Landamærin.
Dælt. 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 Ýmsar. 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 Slys. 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 Trust. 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 Járn. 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 Útskrifast. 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 Hermaður. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Uppbygging. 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 Vopn. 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 Dælt. Dælt. Ýmsar. Ýmsar. Slys. Slys. Traust. Traust. Járn. Járn. Útskrifast. Útskrifast. Hermaður. Hermaður. Halda áfram. Halda áfram. Uppbygging. Uppbygging. Vopn. Vopn. Meðal. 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 Sekur. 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 Back. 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 Þögn. Þögn. Þögn.
Þögn. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Drulla. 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 Vitlaus. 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 Mitti. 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 Árás. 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 Tilhneigu. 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 Meðal. Meðal. Sekur. Sekur. Bekk. Bekk. Þögn. Þögn. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Drulla. Drulla. Vitlaus. Vitlaus. Mitti. Mitti. Árás. Árás. Tilhneigu. Tilhneigu. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Jafnt. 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 Árið. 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 Sljór. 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 Vonsvikin. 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 Þunglindi. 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 Tugi. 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 Vakna. Vakna.
Vakna. Vakna. Fylgja. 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 Æsku. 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 Í gegnum. Í gegnum. Jafnt. Jafnt. Árið. Árið. Sljór. Sljór. Vonsvikin. Vonsvikin. Þunglindi. Þunglindi. Tugi. Tugi. Vakna. Vakna. Fylgja. Fylgja. Æsku. Æsku. Starfa. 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 Útsýni. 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 Eðlilegt. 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 Forðast. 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 Einmana. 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 Húsgögn. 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 Skartgripir. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Frelsi. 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 Bíta. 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 Starfa. Starfa. Útsýni. Útsýni. Eðlilegt.
Eðlilegt. Forðast. Forðast. Einmana. Einmana. Húsgögn. Húsgögn. Skartgripir. Skartgripir. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Frelsi. Frelsi. Bíta. Bíta. Markmið. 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 Gildi. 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 Öld. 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 Jarða. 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 Navi. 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 Einkennisbúningur. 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 Heila. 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 Bilið. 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 Sjón. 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 Þekki. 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 Markmið. Markmið. Gildi. Gildi. Öld. Öld. Jarða. Jarða. Navi. Navi. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Heila. Heila. Bilið. Bilið. Sjón. Sjón. Þekki. Þekki.
Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hugur. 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 Snjallt. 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 Samþykkja. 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 Setning. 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 Hryllingi. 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 Þræll. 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 Óvart. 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 Góðgerðarstarf. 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 Skattur. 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 Á bak við. Á bak við. Hugur. Hugur. Snjallt. Snjallt. Samþykkja. Samþykkja. Setning. Setning. Hryllingi. Hryllingi. Þræll. Þræll. Óvart. Óvart. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Skattur. Skattur. Kenna. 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 Maga. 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 Erfitt. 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 Þreyttur. Þreyttur. Þreyttur.
Þreyttur. Rödd. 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 Nó. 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 Vinna. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Samband. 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 Hvítkál. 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 Kenna. Kenna. Maga. Maga. Erfitt. Erfitt. Þreyttur. Þreyttur. Rödd. Rödd. Nó. Nó. Vinna. Vinna. Æfa sig. Æfa sig. Samband. Samband. Hvítkál. Hvítkál. Sjóða. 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 Ósk. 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 Mikilvægt. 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 Staðreynd. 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 Undirstöðu. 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 Umræðu. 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 Kvíða. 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 Fara. Fara.
Fara. Fara. Gestur. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Sjóða. Sjóða. Ósk. Ósk. Mikilvægt. Mikilvægt. Staðreynd. Staðreynd. Undirstöðu. Undirstöðu. Umræðu. Umræðu. Kvíða. Kvíða. Fara. Fara. Gestur. Gestur. Ruggla saman. Ruggla saman. Vináttu. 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 Virkur. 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 Skipa. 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 Sjúkdómur. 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 Auður. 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 Sofandi. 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 Duft. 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 Járnbrautum. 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 Svara. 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 Hamingjusöm. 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 Vináttu. Vináttu. Virkur. Virkur. Skipa.
Skipa. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Auður. Auður. Sofandi. Sofandi. Duft. Duft. Járnbrautum. Járnbrautum. Svara. Svara. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Kostur. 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 Venjulega. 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 Banka. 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 Útbreitt. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Margfalda. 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 Nágranni. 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 Stoltur. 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 Fast. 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 Ritgerð. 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 Kostur. Kostur. Venjulega. Venjulega. Banka. Banka. Útbreitt. Útbreitt. Annars staðar. Annars staðar. Margfalda. Margfalda. Nágranni. Nágranni. Stoltur. Stoltur. Fast. Fast. Ritgerð. Ritgerð.
Fyrirtæki. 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 Virðast. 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 Eðli. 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 Náttúran. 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 Æðislegt. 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 Þorp. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Helvíti. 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 Fjarlæga. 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 Nokkrir. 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 Fyrirtæki. Fyrirtæki. Virðast. Virðast. Eðli. Eðli. Náttúran. Náttúran. Æðislegt. Æðislegt. Þorp. Þorp. Taka þátt. Taka þátt. Helvíti. Helvíti. Fjarlæga. Fjarlæga. Nokkrir. Nokkrir. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Fullorðinn. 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 Þyngd. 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 Framundan. Framundan. Framundan.
Framundan. Háskóli. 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 Höfuðborg. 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 Dónalegur. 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 Geisla. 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 Kæru. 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 Augnablik. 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 Átta sig á. Átta sig á. Fullorðinn. Fullorðinn. Þyngt. Þyngt. Framundan. Framundan. Háskóli. Háskóli. Höfuðborg. Höfuðborg. Dónalegur. Dónalegur. Geisla. Geisla. Kæru. Kæru. Augnablik. Augnablik. Hætt. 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 Framtíð. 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 Fær. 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 Sérstaklega. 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 Hlýða. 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 Tilraun. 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 Slaka á. Slaka á.
Slaka á. Slaka á. Ríkur. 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 Kanski. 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 Hætt. Hætt. Framtíð. Framtíð. Fær. Fær. Sérstaklega. Sérstaklega. Hlýða. Hlýða. Tilraun. Tilraun. Slaka á. Slaka á. Ríkur. Ríkur. Kanski. Kanski. Sturtu. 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 Pilla. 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 Dómari. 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 Stykki. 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 Reyður. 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 Vængur. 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 Millioner. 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 Flókið. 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 Half. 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 Mota. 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 Sturtu. Sturtu. Pilla. Pilla. Dómari.
Dómari. Stykki. Stykki. Hreiður. Hreiður. Vængur. Vængur. Milljónir. Milljónir. Flókið. Flókið. Haf. Haf. Móta. Móta. Lofa. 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 Hæl. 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 Brúðkaup. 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 Jafnvægi. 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 Minka. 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 Bakgrunnur. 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 Andardráttur. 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 Bardaga. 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 Átak. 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 Satt. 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 Lofa. Lofa. Hæl. Hæl. Brúðkaup. Brúðkaup. Jafnvægi. Jafnvægi. Minka. Minka. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Andardráttur. Andardráttur. Bardaga. Bardaga. Átak. Átak. Satt. Satt.